Sí, bon tardi. Na promé lugá, nos ta satisfecho te ainda kon e dia a bai. Mi ta tin kontakto mainta trempan ku señor Errol Cova i mi tin ku bisa ku el a segurá mi ku e manifestashon lo bai trankil. Di loke nos a tuma nota te ainda, mi tin ku bisa nos ta satisfecho kon kos a bai te ainda. El a pidi tambe un kombersashon ku Konseho di Minister ku mesora nos a honra pasobra no manera nos a bisa den nos karta ayera nos ta disponibel pa duna splikashon riba e posishon i desishonnan ku nos a tuma ayera i tambe bo bisa e kombenionan ku nos a sera den Plataforma Diálogo Nashonal. I e kombersashon a bai bon. Nan a yega un delegashon di mas o ménos seis persona. Tabata akinan den nos reunion semanal di Konseho di Minister kaminda nos a duna amplio oportunidat pa hasi pregunta riba kada un di e puntonan ei. Ministernan di mes ku tabata presente huntu ku mi den kabinete por a duna un splikashon i asta Minister Koeiman a primintí pa duna un splikashon mas amplio foral riba e parti di suèldo mínimo i algun aspekto ku tin di aber ku leinan laboral. Lo e pone esaki riba papel i tambe algun fechanan den kua ku lo bai atendé ku esaki. Mi por menshoná un ehèmpel ku ta esun di uitzendbureau i tambe nos a tin un interkambio ku entre otro Sitcom ku tabata presente tambe riba aspekto di UTS kaminda kua Minister Jesus Leito tambe a hasi palabrashon pa tin un seshon kisas asta promé ku fin di siman pa bai mas a fondo riba e punto i e punto di dolónan ku nan a trese dilanti inkluso direkshon di gerensha i pues komo Minister President mi tin bisa ku nos ta satisfecho ku e kombersashon di awe meinta. Nos ta spera apesar ku kisas sindikatonan no ta kompletamente di akuerdo ku tur e desishonnan ku Nos a tuma, pero ku nan ta rekonosé si ku nos a trata nan ku e rèspèt ku nan meresé i ku for di djabièrnè tambe tur e petishonnan ku a hasi direkshon di gobièrnu nos a kumpli kuné i nos ta spera ku nos por sigui kana asina ei tambe i manera nos a kumbiní ayera ku Plataforma Diálogo Nashonal kaminda tin representashon di sindikatonan sindikal i tambe sektor empresarial. Pa mantené pas laboral, mantené un trankilidat sosial i sigui traha riba kresementu ekonómiko, generashon di empleo i sòru pa tur esnan ku ta traha por bai dilanti pero tambe krea oportunidat pa esnan ku na e momento aki ta desempleá i ta buskando trabou. I foral awor aki ku nos ta drentando tòg un fin di aña nos ke pa tin un trankilidat sosial i pa tur hende por gosa di famia Por ha bo bo bisa akudí na nan servisionan spiritual i nos naturalmente komo gobièrnu lo sigui karga nos responsabilidat pa atendé ku e puntonan ku entre otro e sindikatonan a trese dilanti.